Neli nangtum aphan khei kachesong akardom nangtum aphan pajirlo, kardom. Neli live kevang alamthe abangke lapu helo. La neli ingno ketartan alamthe, Sandip pu inut, Nepali amonit ne, ne Bihari amonit ne, alangli Karbi Anglong Council lapen ke CEM Tuliram Ronghang aphan lam juno kipu, labangso alamthe pensi neli live vanglo. Kedamtang apor ahut APHLC atum aphan jongsi APHLC atum BJP atum keklem kedam kechokche alam jongsi Facebook along chepaklanglo pulote BJP atum abangke ahem damsi kidnap damchek lapuson si klemlo, lapen ke ahem dam pen sangdam thorsi, kechok ketheng CEM bungalow along pondet pu ansi aphrang ke klemlo. Kopi pusi keklemlo pulote Karbi hijan pu ajoine pen amatsi Karbi hijan aphan abangke chehai unchit lapen ke cholangrok pu ajoine pensi lapuson klemlo. Tangte non inut la Nepali amonit de pine Sandip pu amonit Karbi Anglong Council aphan lapen ke CEM aphan lam juno kipu. Labangso lam juno kipu aputhak BJP atum lapen BJP IT cell pen chenglok lapen BJP along kethe keding atum alangliphan nangtum jail thap haiji ma, mate punishment pi haiji ma, mate nangtum haihelo ma? Kedamtang Muna Chauhan sitame Karbi Anglong arat aphan lapen CEM aphan pulo, halata kijuno alamthe pen pulo sitame BJP atum abang pulo je alang against abangke itum FIR pi-etlo lapen ke alangliphan neppo pusi rat aphan abangke pachobailo, sitame pini arni an sitame Muna Chauhan aphan ta chonep thekthedetlo. Muna Chauhan aphan chonep, nep thekthedetlo, punishment pi haihedetlo, amatsi non abangke bang akhei abangke angrop nanglongbomlo, inut pen inut, inut pen inutsi lapuson alam abangke Karbi akhei aphan abangke nanglangrop-bomlo. Inut CEM aphan lapen ke council keja atum aphan jongsi lapuson akijuno kipu haidet pulote rong aso lapen ke kam kachoklem atum aphan ke latum ke mamulilo, alam ke mamulilo. Lasi BJP atum jongsi methang akhei aman apeng lapen ke ajakong ne cheraiji pulo tangte nanglitum keche kebe atum aphan sitame pu hai nangji, nep hai nangji, punishment pi hai nangji, Karbi hijan aphan chehai unchot, Karbi hijan aphan chipu thekchot, Karbi hijan aphan ketheng kechok, Karbi hijan aphan kakidnap abangke nanglitum heta sitame klemkledet nangji. Sitame non nangtum BJP atum abangke Karbi hijan aphan abangke kidnap hai, Karbi hijan abangke thengchok hai, Karbi hijan aphan ke areng peso hai, lapusonsi BJP atum ke klemlo. Sitame bang akhei aphan ke hai un-e. Hai un-e pu angthek ke konatlo keklang ke, Muna Chauhan aphan ta achujeng anta paklem dop haihe. Son thakthaksi non labangso neli ingno ketartan Sandip pu amonit aphan tame BJP atum abangke thangta chuvi haihelo lake. Pu doklippo, dojoipo. Athema BJP atum ke lake keche kebe aparty apotsi, alanglitum tame keche kebe aparty alongsi kedun chot mati. Apotsi alangtum BJP along kedo atum abangke lake pherepiklo. Lasi alangli against anta, pu haihedetlo, ningje haihedetlo. Lapen ke BJP IT cell atum ko-an ma kedo, labangso alam ta tok haihe, lapen post ta post haihe. Dei, hala an la kapherelo. Sitame Karbi hijan aphan abangke areng ta pesoji, chok thengji, kidnap dam sesesi, lapusonsi klemlo. Kedamtang Moses Rongpi aphan ta kidnaplo, Birla along an vandetlo, areng hu pesolo, lapuson thakthaksi hala Samson Hanse aphan ta areng pesolo, CEM bungalow along pondetsi, un an choklo, thenglo, lapusonsi BJP atum ke klemlo, sitame bang akhei aphan abangke theng haihe, chok haihe. Atum abangke angrop nanglongpop, angrop ke nangkelongver ajoinesi, itum alangtum aphan punishment pi haihedet ajoine, alanglitum aphan itum ingsai haihedet ajoinesi pini arni an sitame bang akhei atum abangke lapu nanglangrop-bomlo. Lasi jongsi BJP along keja atum, nangtum Karbi akhei atum aphan nangpelangrop long nangne pulote, Karbi akhei aphan nangpahai thor long nangne pulote, Lapuson akejutno alam nangkaningje atum aphan nangtum punishment pihai nangji, lapen ke alanglitum aphan ahok nangtum damphlut pen ingsai hai nang. Jongsi ingsai haihe pulote labang ke nanglitum BJP along kedo atum, nanglitum ke lake nangmethang akhei aphan kachinghon thekthe, lapen nangmethang akhei aphan keraikom thekthe abang lo. Monit ke an pivok le kahok kanghon kali. Dei, tovar isi nangpilok le nangkanghon kali. Tovar isi nangpilok ke ningkan pho throk nangheng odai. Lapen labangso tovar le nangklem tame lata BJP akhi kali, lake government akhi, song throk atum, lapen ke KNLF, UPDS atum, MOS, MOU nangkachetok atangka pensi lahai ta keklem. Klemlo melo, hitame laso atovar nangpilok pen ilitum akhei kejok vanji lapu kali. Ilitum, itum akhei kejok vanji pulote ilitum apower, itum ajakong, itum council along chevan nangji. Hemprek longle aphrang aphrang tame ilitum kenangji ajakong dopiklang, itum kechevan nangji ajakong dopiklang. Non council along sakuri kipiji ajakong ta ave, peon chowkidar kipiji ajakong ta ave, lapen ke edet elongri kacheraikomji ajakong ta ave. Non itum along nangkerul, itum along nangkerul bom labang ke Himanta Biswa Sarma nangkeparting aling, Assam government nangkeparting aling, RSS atum nangkeparting aling si klemdun nangvoilo. Bang nangchotoi chot, klem chot akam si non council along bang kedo. Lasi ahok ahak pen jongsi nangtum Karbi akhei aphan chinghon, Karbi akhei jok van nangji pulote nanglitum dak council along power van nangji. Ta non ke nangtum power van thekthedetlo ke. Nangtum pulo de Karbi atum Hemprek apharman, Hemprek longvek nangji. Team Karbi Anglong atum ke akorling, lapen ke korlingji, ditlingji, Hemprek kehang ke pu. Non chuneng peneng si ditlingji pu kaningje chotlo. Ante 2017 aningkan MAC election nanghaidet pen pini arni an, the CEM Tuliram Ronghang tame CEM anghoi kecho 14 years, ningkan 14 CEM anghoi cho-etlo, klem-etlo. Tangte Hemprek apharman 1% abak chunlo ma non? 1% bak chunlo ma non? Chunche. 1% kali, 0% dak thang angthek ta ave. Rong aso aphan pelu chot, rong aso aphan kethan tap chot, kopilo kethan tap chot pulote alangtum election kachepahaiji aphansi non abang ke Congress sorkar atum le ningkan 15 validity jutkok asonsi non BJP sorkar ta MDC ahut anke atum ta validity kejutlo. Lasi netum remdetpo pu kachematha ajoine si non BJP atum sitame Hemprek alam ke nangkaningje chotlo. Hemprek alam nangkaningje chotlo. Jongsi ahok ahak alangtum a-Hemprek kehang pote MLA bangpho do. Bangpho atum chiri-aindet non Assam asorkar phridun dak no. Assam sorkar phridun dak no. Anke alangtum ta sorkar abang ke chari un-edetpo ke. Chiklo jon thom, chiklo jon throk aphi election dothuji, halaso ahut sitame nangtum aphan nangpahaidetpo, nangtum kachiri-ain atum aphan nangpahaidetpo. Hemprek ajoine pen nangtum lapu-an arpu chiri-ain hai ma? Haihe. Kopi pulo haihe ke? Ahok ahak a-Hemprek kehang kalidet apot. Ahok ahak a-Hemprek kehang pu asonte alangtum arpu ta chiri-ain haiji. Seta non ke chiri-ain haihedet abang ke alanglitum abang ke Hemprek le kehang kali, tangka income long nangpo, chibirti long nangpo, lapen ke Karbi Anglong chari long nangpo. Karbi Anglong arat ne lam nangkroi long nangpo, lapen ke tangka income long nangpo. La-an avelo BJP along kedo atum ke. Non itum halang tha, non inut banghini APHLC pen BJP along kedun atum aphan BJP atum abang pulo nangpadun ke nangpadun nang ta latum aphan avar phai pipedet nangji pusi latum kachethan. Lata ne arjulong laplo. Avar phai pipedet nangji, kecheng ahut la un-an pidok nangpo, latum aphan akengthum long nangpo. Rat atum laphan pa-believe longdet nangpo. Rat atum latum aphan believe lelo pulote latum abang ke nohok ta chiri phai avelo. Lasi itum kecheng ako abang ke tangka pichomchom pen le monit van nang pusi BJP atum abang ke kachepare. Poisa pichomchom pen itum monit van nang, lapen ke laso atum mo ne palut abang ke BJP atum ke kenam lok poisa pipik, poisa la-an la-an BJP join dunlote la-an la-an tangka long pu. Laso atum mo rat along pilutlo, lapen pilut pen non abang ke alang pen na inut banghini a-leader atum join dunlo, join dun pen non abang ke alangtum ke chiru nangvong. So nangthaksi kedamtang Hukum Sing Teron sitame neliphan ta nang-arnilo, lapen ke anut anut aphan ta arnilo, seta neli dunde. Sitame Hukum Sing Teron abang alangli aning chipi thihak pen dunlo, Non abangke Bangalore chongdat dam nangpo kerengji avarsai thangta avepinlo pusi alang ta kaningje thu. Tangte ante inut leader amonit si lapuson akaningje akaningri pulote kosonsi ante BJP along kedun pen BJP along kerengdun unpo. Dei, un-elo lake, non pining la 2026 aningkan monit atum arideng tangka ta avepin. Kopi pulo tangka avepin ke? Sakuri keklem atum aphan, municipal board keklem atum aphan, salary pipe, lapen chot ta kali. Ringver kachebonai atum aphan, a contract atum aphan, tovar pi ne kabonai a contract atum aphan, la 5 lakh, 6 lakh, 10 lakhs pu a contract atum aphan bill masi pipe, bill pipe pule alangtum konat pen lo kerengpo. Ningkan throksi pu an a salary pipe, ha, West Karbi Anglong Municipal Board along achokomar atum aphan, ningkan throksi salary pipe pu ta alangtum konat pen lo kerengpo. Asomar konat pen lo kepacharlipo. Alangtum abangke ne sakuri pupo, ne sakuri akam cheklempo. Bang a duty chedampo, chedam pen ke mo aphi abangke kopilo. Dei, hem kecho aphan ta, sa dorma longle pute hem kecho aphan konat lo tele. Konat pen lo hem kechopo, osomar pacharlipo. Lalo alam abangke. Lahai pusi itum Karbi Anglong along ke keduk arelo. Kethe keding atum, CM atum abangke, latum abangke, plangpiklo, tangka dopiklo, apiso atum ta dve 7 lakhs, 8 lakhs po a bag si kecheveklo. Keng-op ejurjur si, pila 2 lakhs, 3 lakhs, choi pakpak si 70, 80,000, hor-e bongbong kejun si 70, 80,000 po hor si arleng kethe atum kejunlo. Setame itum keduk kelak arat atum along ke sekai si ta lele. Aphrang nangduk mate non nangduk lang. Kopi pulo keduk nangra ke. Non Karbi Anglong along ke riso ejang atum bahera hong kachongdat nam atum lakh isi soselo. Lakh isi soselo non ke. Ante kopi pulo ante akhelo chongdat nam nangra ke ante. Akhelo le chongdat ta chiklo jon along suri krepho suri ingkoi baji kelongji. Dei, setame hala anvet setame Karbi Anglong along abangke chongdat athai avedet ajoine si kehelo dam nangkoklo. Hemprek kepalong ke BJP atum ke aphi alam lo. Hemprek kepalongji ke mo nichi pi arni ke bang avelo. Hemprek kepalongji alam batlo. Amethang council arlo ajakong no chevan thekthelang. Amethang council arlo sakuri pi ajakong no chevan thekthelang ke kopusi hemprek kevan thekpo. Kopusi longri kacheraikom thekpo. Alam abang lalo jo. Border koson keraikom thekpo. Aphrangsi ehem arlo akam chepatangdet tha. Ehem arlo akam pute sakuri kipi, contract abir kipi pen chenglok, lapen pine ladak kopi pine a scheme do. Council arlo akam chepatangdet tha. La-an aphi ansi nangtum hadak central government ta hemprek hang dam thekji. Seta non abangke ehem rak thang amatsi, ehem arlo thang ajakong avepinsi, ha central government along hemprek hangne pu ke lake nichi pi arni vang avelo.